Christian Andersen, Słowik. Przed wielu laty w Chinach rządził cesarz, który uwielbiał otaczać się najpiękniejszymi rzeczami. Jego pałac był najwspanialszym pałacem na świecie, a w ogrodzie rosły najprzeróżniejsze i najpiękniejsze kwiaty. Cesarski ogród był ogromny, za nim rósł piękny las, który kończył się dopiero nad morzem. W lesie na jednym z drzew mieszkał słowik, który śpiewał tak pięknie, że nawet biedni chłopi po ciężkiej pracy przychodzili pod drzewo, by słuchać jego śpiewu. Podróżni przybywający na cesarski dwór byli zawsze zachwyceni ogromem piękna, które mają okazję ujrzeć i usłyszeć. Szczególnie chwalili śpiew słowika. Poeci pisali nawet o nim wiersze. Cesarz dokładnie czytał wszystkie pochwały i był z nich bardzo dumny. Nie rozumiał tylko, o jakim słowiku wszyscy piszą. Ale kiedy cesarz Japonii również przysłał list z pochwałami o słowiku i jego niezapomnianym śpiewie, to rozkazał, aby przyprowadzono słowika do pałacu. Nie było to jednak takie proste. Nikt z dworzan nie wiedział bowiem, gdzie on przebywa. Dopiero młoda dziewczyna, która pomagała w pałacowej kuchni, wskazała im drogę. Znała ona bowiem tego ptaka od dawna, jeszcze jako dziecko, gdy chodziła z ojcem i dziadkiem na ryby i słuchała jego śpiewu dochodzącego z oddali. Poszli więc do lasu, gdzie zwykle śpiewał słowik. Po drodze usłyszeli ryczące krowy. O, powiedział jeden dworzanin, słowik zaśpiewał. Z całą pewnością słyszałem go już kiedyś. Nie, to krowy ryczą, powiedziała młoda dziewczyna. Jeszcze jesteśmy daleko od słowika. W oddali zarechotały żaby. Och, jak cudownie, powiedział drugi dworzanin. Nareszcie go słyszę. Nie, to żaby, powiedziała młoda dziewczyna. Ale już niedaleko. Zaraz go usłyszymy. W tej chwili słowik, który rozpoznał znajomy głos dziewczyny, zaczął pięknie śpiewać. Wszyscy ujrzeli niepozornego, małego, szarego ptaszka, który śpiewał tak, że oni mieli zachwytu. Słowiczku, powiedziała dziewczyna, nasz łaskawy cesarz życzy sobie, abyś zaśpiewał także dla niego. Z największą przyjemnością, odpowiedział słowik i wyruszył z całą świtą do pałacu. Tego samego wieczoru słowik po raz pierwszy zaśpiewał dla cesarza. Cesarz był tak poruszony, że łzy wzruszenia napłynęły mu do oczu. Postanowił obdarować ptaka złotem, ale skromny ptaszek nie chciał podarunku, tylko powiedział: widziałem łzy w twych oczach, najłaskawszy panie, a to dla mnie największy skarb. Cesarz zapragnął, by słowik śpiewał dla niego codziennie. Rozkazał więc przenieść go na stałe do pałacu. Sprawiono mu złotą klatkę, a podczas śpiewu sadzano na specjalnym stojaku. Niestety przywiązano go jedwabnymi wstążeczkami, aby nie mógł odpłynąć do swojego lasu. Dwa razy dziennie służący wynosił go na zewnątrz, by mógł sobie pofruwać, ale cóż to za fruwanie na uwięzi. Nie było to przyjemne. Mimo rozgłosu i podziwu, ptaszek był coraz smutniejszy i nie zawsze miał ochotę śpiewać. Tęsknił za swoim lasem, drzewem i wolnością. Pewnego dnia cesarz otrzymał w prezencie od cesarza Japonii złotą szkatułkę. Kiedy ją otworzono, okazało się, że w środku jest sztuczny słowik, podobny do prawdziwego, ale cały ze złota i wysadzany brylantami. Gdy go nakręcono złotym kluczykiem, śpiewał tak samo pięknie jak żywy ptak. Wszyscy dworzanie zachwycali się nowym słowikiem z Japonii.
wszyscy go wychwalali. Ach, jaki wspaniały, tak samo pięknie śpiewa i nigdy się nie męczy. Gdy cesarz przypomniał sobie o prawdziwym słowiku i zażyczył sobie, by ptaki zaśpiewały razem, okazało się, że ptaszek skorzystał z nieuwagi i wyfrunął z pałacu. I już nie wrócił. Rozgniewał się wtedy cesarz i powiedział: jakiż on głupi i niewdzięczny, żył w takich luksusach. Miał wszystko, wszystko co najpiękniejsze. Niech się wynosi z mojego cesarstwa. Dworzanie przekonali cesarza, że nie ma się czym przejmować, bo przecież ma piękniejszego słowika, całego ze złota, a tamten był tylko szary i pospolity. Sztucznego ptaka posadzono na jedwabnej poduszce. Przez cały rok cesarz i dworzanie słuchali jego śpiewu. Aż pewnego wieczoru coś zazgrzytało, pękło i złoty ptak zamilkł. Cesarz poderwał się i zaraz wezwał najlepszych mechaników, a nawet zegarmistrza. Nikt jednak nie potrafił naprawić sztucznego słowika. W pałacu zapanowała cisza. Cesarz pogrążył się w takim smutku, że aż ciężko się rozchorował. Leżał w swoim wspaniałym pałacowym łożu. Był blady i zimny. Jego koniec był już bliski. Wszyscy dworzanie spodziewali się najgorszego. Chiny ogarnął smutek. Gdy ich władca leżał taki umierający, marzył jedynie o tym, by wyprzed śmiercią jeszcze choć raz usłyszeć śpiew słowika. W pewnej chwili rozległ się najcudowniejszy ptasi śpiew. To był mały, szary, żywy słowik, który dowiedział się o chorobie cesarza. Usiadł na gałązce za oknem i śpiewał, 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 aby dodać otuchy i nadziei cesarzowi. Był teraz wolnym ptakiem, więc robił to prosto z serca i stokroć piękniej niż wtedy, gdy trzymany był w złotej klatce. Śpiewał prawie do północy, a cesarz był szczęśliwy i znów łzy wzruszenia napływały mu do oczu. Nagle jego bladość zaczęły zastępować coraz piękniejsze rumieńce. Poczuł, że wraca do zdrowia. Dziękuję ci, mój kochany ptaszku. Jak mam ci się odwdzięczyć? Słowik odpowiedział: widziałem łzy w twoich oczach, najłaskawszy panie. A to dla mnie największa wdzięczność i podziękowanie. Zostań ze mną, powiedział cesarz. Kochany cesarzu, jestem ptakiem. Nie mogę mieszkać w pałacu. Zaśpiewam ci coś jeszcze, a ty odpoczywaj. Potem powrócę do swojego lasu, by jutro znów powrócić i dla ciebie zaśpiewać. Cesarz w końcu zasnął. Spał długo, prawdziwie zdrowym snem. A kiedy się obudził, czuł się znakomicie. Gdy niespodziewanie wyszedł taki radosny ze swojej sypialni, dworzanie aż osłupili z wrażenia. W Chinach zapanowała wielka radość. Ptaszek przylatywał codziennie do pałacu, śpiewał dla cesarza i wracał do swojego lasu. Cesarz znów cieszył się pięknem jego śpiewu, a słowik wolnością.